ini bocor ya, ini bocor ini. Dari suaranya sudah seperti ini ya, bocor ini. Ini silinder nomor 1 sudah dipastikan bocor. Nah, kemungkinan ring tembaganya ini atau sealnya ya. Oke, kita buka ya. Kita buka untuk metalnya ya. Kita buka untuk bautnya. Oke, buka baut metalnya. Oke, selanjutnya kita buka untuk baut penahannya, baut penahan injektornya ya. Oke, selanjutnya kita buka, nah ini untuk overflow-nya ya, baut overflow-nya kita buka. Nah ini dia ini, kita buka untuk injektornya ya. Kita menggunakan tang jepit ya, buat seadanya. Oke, agak keras ini. Ini kemungkinan lengket, ini sealnya sudah hancur ya, sudah meleleh ya. Oke, kita goyang-goyang sambil ditarik ya. Ya seperti ini ya. Nah lihat ini. Nah ini sudah dibersihkan ya. Nah ini dia, ini penyebabnya ya, suara seperti tadi ya, kebocorannya. Ini penyebabnya, ini ring tembaganya ya yang sudah rusak ini, ada celah, ada lubang. Nah ini sudah diganti dengan seal yang baru. Nah nanti kita ganti ya ring tembaganya. Nah, insya Allah sudah diganti, nanti tidak bocor lagi.